Sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na gone yalewa, vaka kina vei kemuni ragone o ni duavata mai ena noda gauna ni Vakekeli ena kena dau rogoci ena Radio Fiji One, na saravi tale tiko ga na FBC TV. Sa veikidavaki tiko yani vei kemuni ena noda gauna vakarautaki oqo, na dua tale na macawa na veiulutaga eda dau veitalanoa kina. Ka dua na gauna namaki au vakavinavinaka sara tale tiko ga ki na valenivolavola ni veidigidigi ni rawa ni rau tiko na kena vakailesilesi, na Director Operation, Anaseini Senimoli, ka vaka kina na Review and Compliance Officer, Mesake Dawai. Au sa na kidavaki rau mada ga ena noda gauna oqo. Sa bula vinaka, Anaseini. Bula vinaka, Nai. Vinaka vakalevu. Au kidavaki Mesake tale ga ena noda gauna vakarautaki oqo. Sa bula vinaka, Mesake. Bula vinaka, Nai. Vinaka, ena vuku tiko ga ni veika e vakarautaki tu me baleta na veidigidigi levu eda sa vakanamata, eda sa kila ga na yabaki 2018 me na vakayacori kina na veidigidigi. Na vakatataro e tiko ena gauna oqo, se na gauna cava beka sa tuvai tu ena nomudou valenivolavola me baleta na siga ni veidigidigi. Rawa ni dua na kena itukutuku, Anaseini. Vinaka, Nai. Taumada na neirau vakavinavinaka ni keitou bau sureti tiko na valenivolavola ni veidigidigi me keitou mai lewe toka ni nomuni porokaramu. Oqo na kena neitou sasaga tiko ga me kaburaki yani eso na neitou itukutuku. Me vaka da sa kila kece na yabaki ni veidigidigi ena yabaki oqo. Me sauma toka beka ga nomuni taro, na gauna oqo e sega ni keitou se kila tiko na siga ni veidigidigi. Ia keitou rawa ni tukuna beka ga ena rawa ni qai vakayacori tiko ni sa oti yani na 6 ni siga ni Epereli na yabaki oqo, e. Ia na gauna qai rawa ni vakayacori kina na veidigidigi ena yabaki oqo. Me oti na ika-6 ni Epereli. E dua na ka e tiko ena ika-6 ni Epereli ka vakabibitaki tiko ena vuku ni tukutuku, de rawa ni dua na kena itukutuku, Mesake? Vinaka, Nai. Na ika-6 ni Epereli e via bibi toka na siga oya baleta ni e tau tiko mai na siga oya mai na yavu ni vakavulewa, e. Na yavu ni vakavulewa e solia tiko na kaukauwa vua na peresitedi me na rawa ni bokoca na palimedi ena nona vakasala na Prime Minister. Io, ena rawa ga ni bokoci ni sa oti se sivi e 3 na yabaki ka 6 na vula mai na imatai ni dabe ni palimedi ena veidigidigi sa oti. Koya e via matata toka kina na siga oya, e siga bibi toka vei keitou na siga. Ni sa bokoci na palimedi, ena loma tiko ga ni vitu na siga na kena bokoci na palimedi, sa dodonu tale ga kina me na soli na ivakaro tabaki ni veidigidigi mai vua na peresitedi. Koya e bibi tiko kina vei keitou na siga ya. Vinaka, au kila ni eda na tiko ka vakatataro tale ga me baleti ira, o ira era na dabe ena vuku ni veidigidigi. Ka rawa ni dou na vakatakila mada ga ena vuku ni kena dau soli tu e dua na gauna. Oya na nodra dau cavuikalawa, ra tukuni kataka mai na nodra isoqosoqo. Ka vaivei ena tikina oya ena vuku ni kena raici na veisoqosoqo taucoko. Ni, au kaya ni dua na isoqosoqo se na pati ena kena vakaperitania. Rawa mada ni dua na kena ivakamacala. Vinaka, vei ira na veisoqosoqo vakapolitiki, vaka kina ira na via tu ena veidigidigi me ra matatuvutaki ira se independent candidate, ni sa soli na vakaro tabaki ni veidigidigi se writ, na kena vakaperitania, na gauna sa na soli oti kina, ena loma ni 14 na siga mai na kena soli na writ se na ivakaro, e sa na dola tiko kina na gauna ni vakaturi se nomination process. Ena gauna ya e sa na soli tiko kina vei ira na veisoqosoqo vakapolitiki kevaka era via solia mai vei na valenivolavola na nodra mata. Io, mo ni kila tiko ni na noda palimedi, na dabedabe ni palimedi ena yabaki oqo, sa na toso cake tiko ki na 51 na idabedabe. Sa vaka kina oya na, ni ra na solia mai na nodra mata, ena 51 ga na iwiliwili ni mata mai na dua na isoqosoqo. Dua na isoqosoqo. So na gauna ga sa soli kina, na gauna ga sa na soli oti kina na vakaro tabaki ni veidigidigi se writ, sa na dola kina na gauna ni veivakaturi, ka ra sa na sureti tiko kina ira na noda veisoqosoqo vakapolitiki me ra na gole mai ka ra kauta mai na nodra mata era vinakata me ra duri ena veidigidigi. Keitou sa nuitaka ni na gauna sa na soli kina ivakaro tabaki, ni ra na gole mai na veisoqosoqo vakapolitiki, vaka kina o ira na via tuvutaki ira se independent candidate, me ra na gole mai. Kevaka era gadreva na veivuke se so na ka era via kila, na veitukutuku eso me baleta na veivakaturi, Era rawa ni gole na neitou website ka sa vakamatatataki toka kina na neitou walewale ni vakaturi se na nomination process. Na neitou website ga na www.feo.org.fj. Vinaka vakalevu sara, Mesake, ena vuku ni veivakararamataki. Au kila ni ra duavata tiko mai na wekada ena noda gauna vakarautaki oqo. Kevaka na qai tiko na vakatataro, na qai kerea ga vei kemuni na wekada o ni na gadreva mo ni na vakatataro mai, eda na dabe tiko ga ena valenivolavola ni veidigidigi. Eda na sega ni tara e dua na isoqosoqo ni politiki cava. Eda na dabe tiko ga ena vuku ni nodrau na veivakasalataki, veivakararamataki tiko na vakailesilesi mai na isoqosoqo se na matabose ka qarava na veidigidigi. E rau tiko rawa Anaseini Senimoli kei Mesake Dawai. Ena vuku tiko ga ni tou na goleva tiko mada ena vuku ni veika eso me da kila me baleta na veidigidigi. Au kila e dodonu me vakamatatataki tiko vei ira na lewe ni vanua na ka me ra kila me baleta na veidigidigi. Rawa mada ga ni tou na tekivu mada yani, Anaseini, ena vuku ni veika ena muri, na veivakararamataki dou na vakayacora me baleta na nodra kila na nodra gauna se na veika me baleta na veidigidigi. Na kanai, na macawa sa oti sa mai tavoci tiko kina na neitou porokaramu, vakayacani tiko na Know Your Elections Awareness Campaign, e. Qo e dua na gaunisala keitou muria tiko yani o ira na neitou vakalesilesi, na kena sa tekivu me kaburaki tiko yani vei ira na lewe ni vanua, e, na veiwalewale eso me ra kila me baleta na veidigidigi. E wasei tiko vakatolu na neitou wasewase qo. Oya na nodra vakilaitaki tiko beka vei ira na lewe ni vanua na vanua me ra na gole kina na siga ni veidigidigi, na gauna cava, na ka kece dodonu me ra vakavakarautaki ira yani kina, e se bera ni yaco mai na siga ni veidigidigi. Ko gona ya e 45 na neitou timi era sa gole tiko yani qori, tekivu tiko mai na veikorokoro, na veikoro turaga tale ga keitou na qarava tiko yani ena loma ni macawa 6 mai qo. Sa gole yani o ratou neitou timi, ra gole yani na veiyanuyanu, vaka tale ga kina na veikorokoro era tiko mai, era dredre na vanua me ra talevi mai kina, e tekivu mai loma ni vanua neitou veiqaravi, keitou qai gole sobu mai na veikoro turaga. Ya ga na porokaramu keitou sa mai tavoca tiko na macawa sa oti, ka ra sa veigoleyaki tiko yani kina na neitou vakalesilesi, e. Na vuna levu ga ya me tekivu me ra vatavulici se me kaburaki tiko yani eso na vakamacala, e, se walewale ni veidigidigi e dodonu me ra sa na taura matua tiko qo ira na lewe ni vanua. Na vakalevu sara ni tukuni na nodra kila na veivanua me ra, o ira na vakailesilesi, era mai na nomudou valenivolavola, se o ira era dau, era levu era kerekere mai me ra lewe ni nomudou tabana ena gauna ni veidigidigi, ko ra sa gole qoka ena veivakararamataki. Na ka qo, me vaka ga na veivale ni cakacaka tale eso, e, a tabaki, keitou a gadreva eso na vakalesilesi me ra, me veiqaravi vei keitou ena neitou porokaramu qo, keitou vamuria kina na kena advertise taki yani ra apply mai kina ira na lewe ni vanua. Me vavuna tale ga kina me gauna keitou sa caka neitou veidigitaki, keitou a vatavulici ira tale ga na veika me ra na lai veivatavulici kina na gauna sa ra gole yani ena neitou porokaramu qo. Macawa sa oti sa tekivu tiko yani kina neitou veiqaravi, keitou sa vakabauta tiko na macawa 6 mai qo ena qaravi vinaka sara na neitou porokaramu qo. Vinaka vakalevu sara, au kila ni sa na matata tiko na itukutuku vei kemuni na wekada ni duavata mai na noda gauna oqo. Kila da taura mada e dua na qiri oqo. Ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Io, yadra vinaka na i, yadra tale ga vei ratou na rau na noda vulagi. O taro ga ni na lawa. Ni sa na wili na, ni sa na oti na veidigidigi, na siga oti ga. Ni sa na wili na digidigi ena polling station ya. E vakatarai tale ga ira na agent yadua ni ka me ra tiko vata iratou na wiliwili. Se ratou ga na official me ratou wilika na wiliwili ya. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na vakatataro toka mai na loma ni yasana o Ra. Rawa mada ni dua na kena itukutuku, Mesake? Vinaka, keitou via vakaraitaka ga ni na gauna na vakayacori kina na wiliwili ena polling station ena siga ni veidigidigi se election day, era na vakatarai tiko na ira na polling agents, me ra na sarava, me ra na raica na kena wiliki na digidigi kece, ka kevaka e tu so na nodra lomatarotaro, era na rawa ni biuta vei na neitou presiding officer ena neitou vanua ni veidigidigi. Vinaka vakalevu sara Mesake, au na qai lesu tale yani ena vuku tiko ga ni noda gauna vakarautaki oqo, dua mada noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Sa kidavaki kemuni tale tiko ena noda gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli. Vinaka vakalevu sara na vakarorogo mai, sa dola tale tiko ga na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Sa kerekere tu ga vei kemuni na wekada na dua vata mai noda gauna oqo, eda dabe toka ga ena vuku ni veiqaravi ni valenivolavola ni veidigidigi ena veivakatataro eso. Vakavinavinaka na imatai ni qiri sa yaco rawa tiko mai. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Io, bula sia Taunai. Bula vinaka Tau. Na nomuni vakatataro. Me tu na ere, o Tau, ere vei na tagane, e rau na veivula doai, o ya na tagane, o cei na Mesake. Mesake, Mesake. Dua na ere. Au ere mada na imatai, ere na nomu naba ni talevoni. Ena ikarua, a rai ni tou ere me tou mai caka vei tou ena veidigidigi. Qo mai Logoniota, mai Saqani. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na vakatataro tiko mai, Mesake, taura toka ga na vakatataro ya. Dua tale wekada sa tiko qo, ni sa bula. Gauna ni Vakekeli, dola tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Ena vuku tiko ga ni vakatataro ya, me baleta na vanua beka ni veidigidigi. Au kila na gauna oqo sa na matata tu na veivanua eso, e sa na dodonu mera kila tiko me vaka na itukutuku e tiko, e. Kena vakaperitania, know your election. Ke baleta mo kila na gauna ni nomu digidigi, na veika eso me baleti ira na lewe ni vanua ena vuku ni nodra vakadeitaki. Vinaka Nai, me baleta ga na veivanua ni veidigidigi, se na polling venue. Gauna oqo sa matata tiko vei keitou ni 1435 na veivanua ni veidigidigi, oya na i Viti taucoko, e. Tekivu na yabaki sa oti, keitou sa tekivu tabaka tale tiko ga yani kina na veivanua ni veidigidigi. Keitou sa tekivu me keitou kaburaka tiko yani vei ira na lewe ni vanua, mera sa tekivu kila na vanua mera na gole kina na siga ni veidigidigi, e. Wili tale tiko ga kina o ira na veivanua era na qaravi taumada, era na veidigidigi taumada, se vakatokai tiko na pre-poll voting. Keitou sa tekivu tabaka tale tiko tale ga yani na yabaki sa oti. Vei ira na wekada ra tiko mai na veiyanuyanu, na veikorokoro ra tiko yani loma ni vanua, qo era na qaravi na pre-poll voting, se ra na veidigidigi taumada e liu. Na veivanua kece qo na keitou sa tabaka tiko yani na yabaki sa oti, keitou sa biuta tiko neitou website, keitou kerea tale tiko ga vei ira na lewe ni vanua me ra lesu mai ra mai vakaraitaka beka vei keitou ke so beka na vanua qo e lutu tiko se sega, rawa tale ga ni ra veitaratara mai vei keitou ke tiko eso na vakatataro. Ia na gauna qo keitou sa vakadeitaka tu ni 1435 na veivanua ni veidigidigi, e. Veivakararamataki mada ga na sini ena vuku ni nomuni vakaraitaka tiko na digidigi taumada. Qo me baleti ira e dredre na vanua era tiko kina, se cava e ganiti ira kina na veiqaravi qo? Vinaka Nai, vei ira na veidigidigi taumada, qo vei ira na vanua dredre, wili tiko kina o iratou mai na veiyanuyanu se vakatokai tiko na maritime areas. Wili tale tiko ga kina o ira na veikorokoro ko ra yawa yani na veikoro turaga, ko ra tiko mai loma ni vanua, se vakatokai tiko qo ira na remote areas. Qo vei iratou na wekada mai Nadarivatu, o ratou mai Naitasiri cake, wili kina o ratou mai Vanua Levu, qo na vanua ko e dredre meda gole kina, ka vakatokai tiko ya me ra na veidigidigi ena veidigidigi taumada se na pre-poll voting. Koya qo keitou sa tabaka tiko, keitou raica ni 582 na veikoro keitou na gole taumada yani kina se bera na siga ni veidigidigi. O kila na wili toka kina o ratou mai loga ni ota, ratou sa vakatataro sara tu mai kina na noda gauna oqo. Io, vaka vei au, mo keitou na qai lai raica tale mada, io. Vinaka vakalevu sara Mesake ena vuku ni vakatataro ka ciqomi tiko, ni bera ni qai ciqomi tale tiko na talevoni ena veivakatataro ga eso se na iwalewale kei na kena veiqaravi e dou sa tekivu cavuikalawa yani kina na nomudou qarava. Vinaka Nai. Me vaka ga sa vakamatatataka toka ya o neitou Director Operations, baleti ira na veivanua ni veidigidigi eso, keitou sa tu na ka me keitou sa lamuria. Io, kevaka eso era via lomatarotarotaka na veivanua me ra na lai, na veivanua ena caka na veidigidigi, era rawa ni qiri ga ena neitou valenivolavola kevaka era se lomatarotaro, neitou naba ni talevoni na 3316225. Rawa ni vakaruataka tale mada ga na naba ni talevoni vei ira era na naba ni talevoni, 3316225. Vinaka vakalevu sara, dolavi tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Dua tiko na vakatataro e Onilau, Tiraralevu. Vinaka. Baleta na veidigidigi ni bera tiko na, ni macala na kena gauna. Baleta dau yaco na bose ko Viti na gole Suva. Ka me vakarorogo tiko qo, baleta ni o yau vakalewe fomu mai ni ono. Vakacava na noqu, kevaka au na tiko mai Suva, basa na gauna ni veidigidigi. Dua na vakatataro na gauna tiko ni Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara na itakitaki mai Ono-i-Lau, Anaseini, ena vuku tiko ni vakatataro ya. Se sega tiko ni macala, ia ke ra na mani toka mai o ira mai yanuyanu, era gole mai Suva, donumaka na gauna ni veidigidigi, e cava na nomudou itukutuku? Vinaka Nai, e tolu tiko na iwalewale ni veidigidigi, e taumada ya o ira na veidigidigi, na siga ni veidigidigi, se vakatokai tiko na election day. Tiko o ratou na veidigidigi taumada, vaka au sa vakamacalataka oti, e, ira na pre-poll voting. Sa qai tiko o ratou na veidigidigi na meli. Vei ira na wekada ko ra kila ni ra na sega ni tiko na nodra vanua ni veidigidigi ena gauna sa navuci kina me ra na veidigidigi, e rawa vei ira me ra na kerekere mai me ra biu ena veidigidigi ena meli. Na kena ituvatuva beka me ra na vakalewena dua na neitou fomu. Oqo ena sogo tiko 23 na siga ni soli oti na ivakaro ni veidigidigi, e. So vei ira na wekada era kila era na sega ni rawa ni ra na veidigidigi rawa ena siga sa navuci tiko me ra na veidigidigi kina, sa rawa vei ira me ra na veidigidigi ena meli. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na vakatataro mai Ono-i-Lau ena ciqomi toka ni noda gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, ni bula. Ni bula vinaka. Daumaka. Au vakavinavinaka vei rau na vulagi baleta o rau na vakailesilesi, nodratou vakailesilesi sa ra tu sara tu ga oqo e Kadavu. Sa ra tekivu toka tiko na veiqaravi. Na taro ga au via taroga vei rau na nodatou vulagi, na nodra, o ira na mata, e? E se dei tiko ga na nodra kila, na nodra screen-taki vakavinaka o ira ko me ra tu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na vakatataro tiko mai Kadavu, na vuku ni tukutuku ya, Mesake. Vinaka. Me vaka au via vakaraitaka ga ni vinaka vakalevu na nomuni taro. Keitou nuitaka ni o ni na vagataki ira vinaka tiko na neitou timi era gole yani Kadavu. Me baleti ira ga na mata vakaturi, e tiko na iwalewale me ra muria, ka tiko tale ga na veika e vauca na lawa me baleti ira. E so na ka e tiko me ra na, e tiko e so na requirements, e? Vinaka vakalevu sara Mesake, o daru na, au na qai lesu tale yani ena vuku ni tikina oya. Dua mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Ia sa kidavaki kemuni tale tiko ena noda gauna vakarautaki ni Vakekeli, ena noda duavata tiko ena yakavi edaidai ena veiulutaga eso, ka rawa ni dau vakamatatataki tiko kina na veiulutaga ka rawa tale ga ni da vakelia sara na veiqaravi mai na valenivolavola. Au vakavinavinaka ni rau tiko na vakailesilesi mai na valenivolavola ni veidigidigi, ni da sa tiko ena kena yabaki. Ka da gadreva tale ga me da kila tiko na ituvatuva e tiko. Lesu mada ga ena vuku ni nomuni raica tiko na veika me baleti ira na mata vakaturi kei na vakatataro e gole tiko mai i Kadavu. Vinaka, me baleti ira ga na matavakaturi, e tiko na veika vakalawa e dodonu me ra na, era lavaki kina, e. Matai mada ga ni ka e dodonu me ra sa vola yaca oti, se me ra register, me ra registered voter. Karua ni ka e dodonu me ra lewe ni vanua o Viti, se citizen of Fiji. E dodonu tale ga me ra resident i Viti, ena loma ni bai ni rua na yabaki sa oti, se na dua na yabaki ka ono na vula, e. Me ra se bera ni declare taki me ra bankrupt, se bankrupt. Ka me ra se bera ni, va na yabaki se bera ni ra vakaturi kina, me ra kakua ni memba ni Electoral Commission, se matabose e cake ni veidigidigi. E dodonu tale ga me ra se bera ni totogitaki vakalawa, se sentence taki, vaka kina me sega na nodra cala ena loma ni bai ni walu na yabaki. Io, au via vakabauta sa i koya sara ga na veika e lavaka na lawa, e. Kena ibalebale, kevaka e dua, ia na vola yaca sa vakayacori oti vei ira era gadreva me ra vakatutu, sa ra vakalewe fomu oti. Vei ira na via, via da tu ena veidigidigi. Na gauna ni vola yaca, na gauna ga e sa na taba kina na ivakaro ni veidigidigi, na gauna tale ga e sa na sogo kina na vola yaca. Na gauna oqo kevaka iko via vakasamataka tiko mo duri na veidigidigi, gadreva mo ni na kila tiko ni oya e so na veika mo ni na nanuma tiko. Ka kevaka ni se via lomatarotarotaka tiko, e tiko tale ga na neitou website na www.feo.org.fj. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na dau vata mai na noda gauna ni Vakekeli. Dolavi tiko na talevoni, kevaka e tiko na nomuni vakatataro, na taro me baleta tiko ga na veiqaravi ni valenivolavola ni veidigidigi kei na noda vakanamata tiko yani ena gauna oqo. Ni sa bula vinaka. Au kerea vei kemuni na vakaitavi tiko mai, ke rawa ni na vakalailaitaki toka ga na nomuni walesi me rawa ni rogoci vinaka mai na nomuni vakatataro ena noda gauna ni Vakekeli. Ni sa bula na gauna ni Vakekeli. Io, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Io, tarogi tiko mada ga na gauna e tekivu kina na veidigidigi. Ena tekivu na gauna cava? Vinaka vakalevu sara, au kila ni o a sa taroga oti na taro ya, rawa tale mada ga ni dua na kena isau vua na wekadatou qiri tiko mai ya, Anaseini. Vinaka, me vaka sa keirau vakaraitaka oti, na gauna oqo e se bera ni macala tiko na siga ni veidigidigi vei keda. Io, me vaka ga na lawa ena vauci tiko me oti tolu na yabaki, ono na vula mai na imatai ni gauna a dabe kina na palimedi, ena 2014. Keitou a cakacakataka na tiki ni siga ya, ya e na ika6 ni siga ni Epereli. Koya keitou rawa ni gauna oqo, rawa ni keitou vakadeitaka ni oti na ika6 ni siga ni Epereli ena qai rawa ni vakayacori kina na veidigidigi. Ia na gauna mada ga oqo e se bera tiko ni macala, se vakadeitaki mai na siga ni veidigidigi vei keda. Kena ibalebale ena via namaki ga ika6 ni Epereli, lako yani, sa na rawa ni na dua na gauna ena loma ni gauna ya. Me bera ga na ika6 ni Epereli, me oti na ika6 ni Epereli. Ni Epereli gole yani, rawa ni dua na siga na gauna ya sa rawa ni kacivi kina. Vinaka vakalevu sara, dolavi tiko na talevoni, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Io, vosoti au Taunai. Erea tale mada na naba na nomuni talevoni. Ere, ere, Taunai. 3316 225. 3316225. Oya na naba ni talevoni. Vinaka vakalevu sara na vakatataro tiko mai loga ni ota. Dolavi tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka, Nai. Ni bula vinaka, nomuni vakatataro. Dua ga na vakatataro. Keitou rogoca tiko qo va na pepa, na nikua sara ga, ko na me kerekere, matai ni taro qo, me vakamacalataki mada na cava keimami cakava va na vanua ko taba tiko va na pepa, qo qiri tiko yani Verata. I Verata qo e dua ga na vanua keimami sota kina, keimami lai sota sara i Naloto. Kila ni o kemuni ni kila vinaka vanua tiko kina Naloto vata na vitu na koro tiko qo Verata. Ko sa ga na vakatataro. Vinaka vakalevu, vakavinavinaka ni sa rau dolava tale tiko ga na tuvatuva eso rau na veiwekani, rawa mada ga ni dua na kena itukutuku, Anaseini. Vinaka, na sa taba tiko yani qori na pepa na veivanua kece era na tiko kina neitou vakalesilesi na loma ni macawa oqo, e. Vei kemudou beka na wekaqu mai Verata. Sa taba tiko yani qori na veivanua keitou na sikova tiko yani na loma ni macawa oqo. Ia ratou na vakaitavi tiko kina o ratou na neitou ivakalesilesi. Na veika ga ratou na vakayacora tiko, ia taumada ratou na vola yaca vei ira na ra se bera tu ni ra vola yaca, e. Ka ra gadreva me ra vola yaca. Na kena ikarua, vei ira na sa vola yaca oti, ra vinakata me veisautaki na itukutuku me baleti ira. Sa ra toki beka se sa veisau na vanua era tiko kina, ya tale ga rawa ni qaravi vei iratou na neitou vakalesilesi. Na kena ikatolu, oya na kena lai vakatavulici tiko beka o ira na lewe ni vanua, oya na walewale ni veidigidigi. Na vanua ni veidigidigi, na vica na kaloko ena tekivu kina, na veika me na kila e dua ena siga ni veidigidigi, e. Na veika kece, na vamatalalai ena vakayacori tiko ena loma ni vanua ni veidigidigi se loma ni polling station, e. Na cava soti me na kila, na cava soti ena vakayacora e loma ni vanua ni veidigidigi. Koya kece ya na ka ratou na lai qarava tiko yani o ratou na neitou vakalesilesi na macawa oqo. Na ka na seni ena vuku ni vakatataro, na ituvatuva beka e tiko e dua ga na vanua, vaka ni ra tu veiyawaki na veikoro kei na vanua eratou na lai veiqaravi ga kina, me vaka na ituvatuva beka i Naloto, e rawa mada ni dua na kena vakamatatataki? Na ka sa tukuni neitou ituvatuva ni keitou na qarava kece na veikoro e Viti. Vaka tale ga kina na veikoronivuli, e. Au kila ena loma ni macawa oqo eratou na veigoleyaki sara na veikorokoro kece. Koya keitou na tabaka tiko, keitou sa veitaratara tale ga, keitou cakacaka vata sara tiko kei ira na veituraga ni koro. Vaka kina vei iratou na iTaukei Affairs, e, vei iratou na veiroko, matanitu kina, era sa kila tiko na neitou porokaramu, era sa nanamaki tale tiko ga me na ciqomi na neitou vakalesilesi na gauna era na veigoleyaki yani kina ena veikorokoro kece. Kena ibalebale vei iratou na veivakadeitaki mada vei iratou mai Verata, na veikoro kece mai Verata ena talevi. Io, ena vuku ni nai lako tiko yani ni valenivolavola. Na ka donu kece qori, Nai. Keitou na sikova ena veikoro kece, na veitikina, na veiyasana. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu na nomuni duavata tiko mai na noda gauna vakarautaki qo ni Vakekeli. Sa dola tiko na talevoni, e rawa ni o ni na vakatataro tu mai kina, kada na 3220900 kei na 7732901. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Bula vinaka. Qo ga i Tacirua. Naka. Dua ga na vakatataro vei rau na vulagi dokai. Vakacava mada o keimami qo na sega ni register rawa tu na neimami ka ni register? Qai vakacava tale ga ni o keimami sega ni lako vei rawa tu, keimami tu voli ga e vale qo. Keimami via vakaidigidigi, na rawa mada ni veidigidigi kina. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu ena vuku ni vakatataro ya, drau na qai sauma na veiwekani ena dua tale mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Au sa kidavaki kemuni tale tiko na wekada. Vinaka vakalevu na vakatataro, vinaka vakalevu na duavata tiko mai na noda gauna vakarautaki oqo, na veivakararamataki mai na valenivolavola ni veidigidigi. Au vakavinavinaka vei rau na vulagi, Anaseini Senimoli, na Director Operation, vaka kina vei Mesaki Dawai, ena vuku ni vakamatatataki tiko ga ni veika e dodonu meda kila, ni bera tiko mai na siga eda vakanamata yani kina ena gauna ni veidigidigi. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Au kerea toka ga ke rawa ni qai vakalailaitaki toka mada ga na walesi vei kemuni na wekada o ni gadreva mo ni na vakatataro tiko mai na noda gauna oqo. Vua na wekada tou qai qiriti ga mai na dua na cegu oya, rawa mada ni dua na kena itukutuku, Anaseini. Na ka vei ira na wekada era na sega ni rawa ni ra na gole mai ena veivanua keitou na veiqaravi tiko yani kina oqo, vei kemuni na wekada tiko beka qo na veikoro turaga, rawa ni ni qiri mai na neitou naba ni talevoni 3316225, keitou na rawa ni vakauta yani na nomuni veitikotiko na neitou timi. Me na rawa ni lai vakayacori kina na vola yaca se keitou vakatoka tiko ira na mobile registration. Ia vei ira na wekada era sega ni rawa ni ra gole mai na vanua keitou a veiqaravi tiko kina. Na veikorokoro sa ra tiko qori ira na veituraga ni koro me ra na qai vakaraitaka vei ira na neitou ivakalesilesi, ke so beka era sega ni rawa ni ra gole rawa mai. Tiko beka ra baca tiko beka, se cava. Na neitou timi rawa ni lai veiqaravi ira ena nodra vale me rawa kina ni ra vola yaca rawa. Vinaka vakalevu, au kila ni sa na matata oya vei kemuni na duavata mai na noda gauna oqo. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Io, ni bula vinaka. Ni bula. Dua tale tiko na vakatataro. Na veituberi vei keimami na lewe ni vanua me baleta na voting, na digidigi, na kena vakamacalataki me matata vei ira na lewe ni vanua, a meca me ra dau vakayacora na siga ni veidigidigi. Ira beka na timi qo era na lako mai na gauna cava? Vinaka vakalevu sara, sa rawa ni dua na kena vakamatatataki ni tukutuku, Anaseini? Vinaka, sa tekivu tiko na macawa sa oti na neitou veiqaravi, e. Na neitou porokaramu keitou sa tabaka tiko na veipepa keitou kaburaka tiko, monalivaliva, sa tiko vei iratou na radio station, sa ratou dau vakaraitaka tiko na vanua kece keitou na tiko kina. Vei kemuni lewe ni vanua, kevaka ni tiko nomuni vakatataro, e rawa ni kemuni qiri tale ga mai neitou naba ni talevoni, oya na 3312225. Sa tiko tale ga na neitou veivalenivolavola ena veikoro turaga, keitou sa tiko tale ga vei iratou na district office, na neitou timi sa ra dabe tiko kina. Ia na veiporokaramu na veimacawa, keitou sa dau tabaka tiko na pepa, keitou sa dau kaburaka tale tiko ga yani. Vei ira na tiko mai na veikorokoro, sa ra kila tiko na veituraga ni koro na tiki ni siga keitou na veisiko yani kina. Ia ke tiko na vakatataro, e rawa ga ni ra qiri mai me keitou na qai tukuna yani na tiki ni siga cava keitou na veiqaravi tiko kina, na vanua cava. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na dua vata mai na noda gauna ni Vakekeli. Ena vuku ni veivakatataro tale ga e ciqomi tiko. Ni bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ia, ni bula vinaka mai Valelevu. Ni bula vinaka. Bula vinaka na vulagi dokai, qo ga i Ba, e. Daumaka. Vakavinavinaka vakalevu na vu ni valenivolavola ni veidigidigi. Keitou qo i Ba, tou sa gole lesu kina siga Vakaraubuka i ke. Tou mai vakamacalataka na ka e baleta na ka ni veidigidigi, keitou sa vakavinavinaka kina vakalevu. Vinaka. Kalougata tiko na kena qaravi na itavi, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara, vakavinavinaka tiko ni sa rawa vei iratou mai Ba me ratou vakadeitaki iratou ni sa ratou vakararamataki ena vuku ni lakolako yani valenivolavola, na Seni. Ia, vinaka vakalevu vei iratou na wekaqu mai Ba, na nodra sa gole tiko yani na neitou vakalesilesi, e. Keitou na sa tuvana tiko qo na macawa 6 mai qo, keitou sa na veiqaravi tiko yani na veikorokoro kece. Vaka tale ga kina na veikoro turaga, e, macawa sa oti sa tekivu tiko neitou veisoliyaka tiko yani na neitou ivola se na election information booklet, e. Sa tiko na neitou navunavu me ra na yadua sara, yadua kece o ira na lewe ni vanua ko ra sa vola yaca tu, me ra na vakaitavitaki ira na veidigidigi qo. Vakaraitaka ga keitou vakavinavinakataka na veiciqomi mai na veikoro, na veivanua kece era gole tiko yani kina na neitou vakalesilesi, sa ra ciqomi tiko mai. Keitou sa vakavinavinaka tale tiko ga yani vei ira na lewe ni vanua na nodra yalo ni veiciqomi tiko vei keitou. Vinaka, lesu tale mada ga nomuni sa vakaraitaka tiko ni sa tiko na ivola. Dua na ka e dau dredre qo ka tu vata tale ga na vosa vakaperitania kevaka e mani tu vaikataki na ivola vakarau me rawa ni wiliki. E sa vakadewataki ena dui vosa ni veivanua ka rawa ni matata me ra kila na kena ibalebale. Vinaka, sa vakadewataki tiko neitou ivola, na election information booklet, sa vakadewataki tiko vakaitaukei, vaIdia, China, Rotuma, vaka tale ga kina vaBanaban. Sa ra veisoliyaka tiko yani qori na neitou vakalesilesi na veivanua kece ra veiqaravi tiko yani kina. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na veivakararamataki, Anaseini. Vinaka vakalevu na nomuni dau vata tiko mai ena noda gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli. Ni sa bula vinaka. Ia, ni sa bula vinaka. Ni bula. Qo i Nasasavara. Daumaka. Au da taro wale ga na kena wiliki na digidigi. E wiliki ga na vanua yaco kina na veidigidigi, se lai wiliki tale ena dua na vanua? Sa kena levu. Vinaka vakalevu na vakatataro mai Nasasavara. Rawa ni dua na kena itukutuku, Mesake. Vinaka, me vaka ni sa vakamatatataka toka o Anaseini, noqu itokani, ni na tolu na iwalewale ni veidigidigi, na veidigidigi taumada, vaka kina na veidigidigi ena meli, kei na veidigidigi ena siga ni veidigidigi, se na election day. Ena siga ni veidigidigi, na election day, ni sa na sogo na vanua ni veidigidigi, ena wiliki toka ga na veidigidigi kece ena vei polling station. Oya na siga ni veidigidigi. Ia vei rau na veidigidigi ena meli, vaka kina veidigidigi taumada, ena qai mai wili toka na veidigidigi kece ni pre-poll voting kei na postal voting ena neitou National Count Centre. Sa Vinaka. Vinaka vakalevu sara, au kila ni sa na matata na itukutuku vei kemudou na wekadatou mai Nasasavara ena vuku ni vakatataro tiko mai. Na digidigi se na kena oti ga na veidigidigi ena siga ni veidigidigi, sa na wiliki ga ena vanua veidigidigi kina, ena kena itukutuku matata da ciqoma toka ena noda gauna oqo. Ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ia, bula vinaka. Vinaka. Au vakabula tale ga vei rau na vulagi. Qo i Taveuni, e? Vinaka vakalevu. Au via kila wale tiko ga na yalayala ni yabaki e veidigidigi. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na vakatataro. Na yabaki ni veidigidigi. Mai na yabaki cava ki na icavacava sara ni yabaki vei ira era na gadreva me ra na veidigidigi ena yabaki oqo. Vinaka. Me vaka ga vei vakalawa, mo sa yacova yani na yabaki 18, e rawa ni ko qai vola yaca. Gauna ga sa vola yaca kina sa rawa tale ga vei iko mo na veidigidigi. Vinaka vakalevu. Na yabaki e sega ni lai yalani ena dua na yabaki e cake. Sega. Tekivu ga yani na 18. Tekivu ga na yabaki 18. Vinaka vakalevu sara. Ena dua tale mada na cegu ena gauna ni Vakekeli. Ia, au sa kidavaki kemuni ena iotioti ni wasewase ni gauna vakarautaki. Au vakavinavinaka tale tiko ena vuku ni veivakatataro sa vakararamataki tale tiko ga kina vei ira na wekada era dau vata mai ena noda gauna ni Vakekeli. O ira era sema tiko mai ena walesi ena Radio Fiji One, ira era dau vata tale tiko ga mai na FBC TV. Ena gauna ni vakatataro, vei rau na veiwekani rau tiko, Anaseini Senimoli kei Mesaki Dawai. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Io, iko taro tiko ni Moala. Daumaka. Na ka me baleta na nodra lako voli mai ko ira na matavakaturi. O ira era na wavoki vata tale tiko ga mai na campaign wavoki mai na veisoqosoqo vakapolitiki. Ena qai dolavi tu vei ira beka na gauna cava? Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na vakatataro, kila ni drau sa goleva oti ena vuku ni gauna cava sa na qai rawa kina vei ira na matavakaturi mai na veisoqosoqo vakapolitiki me ra na qai cavaikalawa ena nodra lako yani ki na veivanua me ra laki vunautaka na itukutuku me baleta na nodra isoqosoqo. Vinaka vakalevu na taro. Na gauna oqo me vaka kevaka sa dua na soqosoqo vakapolitiki e sa register, e sa rawa ni ra gole yani ka ra veisiko na veirara ka ra campaign. E neitou, na ka keitou kerea toka ga na valenivolavola ni veidigidigi e tiko na veika me ra na muria vakalawa, me vaka so na restrictions na ka ni campaign, e tiko na vakatatabu. Io. Me vaka kevaka e tiko eso na nodra lavelave ni pepa era via vakabi ira ena so na vanua, dua na vakatakilakila ga via vakaraitaka. Kevaka e tu eso na ilavelave ni pepa se na poster era via vakabi ira na dua na vanua e private premises, ena tiko vei ira na dodonu me ra na kerea vei na vanua e taukena. Io, na veivakadonui, e. So na ka vaya me ra na raica toka na veisoqosoqo vakapolitiki. Kena ibalebale na gauna oqo sa dolavi tu. Io. Dola sara tu ga na gauna oqo, io, e tiko na veika me ra sa muria vakalawa, e. Vinaka vakalevu sara, au kila ni sa na matata na itukutuku. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Bula, Aunty Walesi. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka na vulagi. Ni bula vinaka. Na taro ga, e. E vica sara mada na nodra deposit ko ira era via curu na veidigidigi? Vinaka vakalevu. Mesaki, e rawa ni dua na kena itukutuku vakacaca vua na wekadatou ya. Vinaka vakalevu na taro. Na gauna era gole mai kina veisoqosoqo vakapolitiki se vei ira era via tu vakai ira ena gauna ni veidigidigi, na deposit me ra sauma yadua na tamata e 1000 na dola. Kena ibalebale kevaka e 51 na tamata ena dua na soqosoqo vakapolitiki, ena 51,000. Sa dina. E rawa ni ra sauma vakaisoqosoqo, ia ke ra tu yadudua, era sauma yadudua na 1000 na dola. Io, Nai. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu na vakatataro. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Dou sa bula na veiwekani. Dou sa qai mai dola vola ga qo na retio. Vinaka. Au via kila wale tiko ga se gauna cava beka sa na tu kina veidigidigi qo ga o toka i Vunitoro, na bula vata waka ni kila. Vinaka vakalevu na taro. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na vakatataro mai. Rawa mada ga ni veivakadeitaki ena vuku ni tukutuku se na taro ya. Vinaka vakalevu na taro vinaka ya. Me vaka keirau sa vakaraitaka oti tiko, na siga ni veidigidigi se bera ni macala na gauna tou veitalanoa tiko kina oqo. Ia sa tiko ga na neitou vakavakarau ni na rawa ni qai kacivaki yani ni sa oti na ika6 ni siga ni Epereli, e. Vakalawa, io vei keitou ina Fijian Elections Office keitou sa se tekivu mai na yabaki sa oti na neitou vavarau me baleta na veidigidigi na yabaki qo, e. Meu vakadeitaka tale yani, na gauna qo e se bera ni macala tiko mai na tiki ni siga. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu. Sa vakarau cava na noda gauna vakarautaki oqo. Na ciqomi toka ni qiri, ni bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka, vakabula tiko vei rau na vulagi dokai. E rua ga na noqu taro. Matai ni taro. E vakacava, vei keimami qo, keimami sa caka oti na neimami card ni veidigidigi. Ia mai na loma ni gauna qo, me yacova na vula o Seviteba, caka kina veidigidigi, mani oti e yali koso. I vei beka na vanua rawa ni keimami veitaratara yani kina, me vaka keimami na tu i yanuyanu. Na karua ga ni taro, me vaka ni a volai na pepa, na gauna ni veidigidigi, na pepa kece ni veidigidigi ena lai wiliki i Suva. Me vaka e liu, na veidigidigi, na ka ni veidigidigi e dau wili ga ena neimami vei polling station na vanua e caka kina veidigidigi. E dina beka na itukutuku ya ko e volai na pepa, vei rau na vulagi dokai? Vinaka. Na vakalevu, kila sa iotioti ni taro ya, ni sa vakarau toboki kedatou gauna. Na Seini? Vinaka Nai, vinaka vakalevu na taro ya, meu sauma ga yani. Matai ni taro, vei kemuni na lewe ni vanua, kevaka sa yali na nomuni voter card, se card ni veidigidigi. Sa veigoleyaki tiko yani qori na neitou timi. Ko ra sa ra curu vanua tiko yani vei korokoro, ena rawa tale ga mo ni kerea me vasosomitaki na nomuni card ni veidigidigi, e. Keitou vinakata tale ga me keitou vakaraitaka yani, ke mai lakolako sa veisau na vanua tiko kina, sa daumaka tale ga mo ni mai veisautaka vei keitou. Kevaka o ni sa calata na neitou veitimi, ra gole wavoki tiko yani qori, vakabibi vei ira na veiyanuyanu, e. E rawa ni ni veitaratara mai kei iratou na neitou valenivolavola, era sa dola kece tiko qori ena veitauni, veikoro turaga, sa ratou dabe tale tiko ga na nodratou valenivolavola na district offices. Ka tale ga kina o ratou na provincial administrators, e. Me ke baleta ga na karua ni taro, na kena na mai wiliki na idigidigi, e, me vaka sa vakamacalataka oti o Mesake, e tolu tiko na walewale ni veidigidigi. Vei ira era na vakaitavi ena siga ni veidigidigi se election day, ni na mai cava ga na, ni sa na sogo kina na veidigidigi, sa na wili tale ga i kea na iwiliwili, e sa na kabi na macala ni wiliwili ena polling station ya, e. Vei ira ga era na qaravi ena postal voting, se na veidigidigi na meli, vata kei ira na pre-poll voting. Ira na veidigidigi taumada qo, ko ira na tiko mai na veiyanuyanu, vei ira na tiko mai veivanua, veikorokoro. Ia, o ira na nodra iwiliwili ena qai mai wiliki kece ena neitou National Count Centre i Suva. Na vakalevu sara na Seini, nomudou naba ni talevoni veivakadeitaki ga vei ira na dau vata mai na noda gauna oqo. Vinaka, neitou naba ga ni talevoni 3316225. Sa rawa tale ga ni ni tarai keitou mai na neitou website, www.feo.org.fj. Sa tiko tale ga qori na neitou vei Voter Services Centre ena veitauni ko sa rawa tale tiko. Vinaka vakalevu sara, vakavinavinaka tiko vakalevu vei Mesake Dawai kei Anaseini Senimoli mai na valenivolavola ni veidigidigi ena vuku ni nodrau mai tiko rawa ena noda gauna oqo ni Vakekeli. Sa na cava tale ga na noda gauna oqo, me yacova na noda gauna vata oqo na macawa ka tu mai. Ni kalougata saka tiko, ni sa moce mada.